Cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na yom, zoo siab kawg nkaus na yom. Sov sov lawm kuv hle lub tsho no rau. Zoo siab ntau yom, hnub no kuj tau tuaj ntsib kuv cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov nkauj cov muam, tus hlob tus yau huv tib si, nrog rau cov me nyuam yaus cov me nyuam ab naib huv tib si na yom. Nej cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam cov loj na, nej ua zoo saib nej cov me nyuam thiab ua zoo tsam nej cov me nyuam plam tes ces ho poob nrhiav tsis tau ho pawv dua twg lawm. Thiab ua tib zoo saib txhob tsuj cov me nyuam yaus na, tsam cov me nyuam yaus ho vau ces nej ho tsuj ces lawv ho me me quav ces lawv ho sav ceg sav tes sav taw thiab. Zoo siab na cov niam cov txiv nyob puag tom ub los ib nyuag los tom ntej no thiab na yom. Hos nej cov nyob puag pem nej ko los nej ntsia tuaj nram no thiab nawb. Thov ib lub suab npuaj tes ua ntej rau kuv tso yom. Zoo siab tshaj plaws na. Kuv ntseeg tau hais tias nej kuj tos tos kuv thiab xav pom kuv kawg nkaus, tiam sis kuv haj yam xav pom nej thiab. Ua ntej no na, kuv thov ua tsaug rau kuv cov kwv cov tij, cov niam cov txiv thiab kuv cov kev txwj laus neeg los yog cov thawj coj ntawm no thiab cov nom cov tswv huv tib si na yom, uas nej tseem muab tau lub sij hawm no coj los pub rau kuv los yog pub rau peb thiab. Thov foom koob hmoov rau kuv cov niam cov txiv, cov niam txiv laj mej pej xeem huv tib si, nrog rau kuv cov kwv tij cov thawj coj ntawm lub sam thiaj no, nrog rau cov nom tswv nom loj nyob rau tim ub thiab. Lub xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, thov kom nej txhua txhua leej txhua tus huv tib si tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, txhob muaj mob txhob muaj nkeeg, txhob muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, txhob muaj tej yam phem tsis zoo, es kom yam phem tsis zoo yaj thiab ploj nrog lub xyoo laus no mus. Xyoo tshiab tuaj thov kom peb nqaij hno tshiab tau noj, khaub ncaws tshiab tau hnav, kom txhua leej txhua tus me tub me nyuam loj hlob zoo, cov laus los kom rov qab hluas, cov hluas los kom haj yam zoo nkauj zoo nraug, mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom khwv me me tau ntau ntau na. Es kom sawv daws ua lub neej huaj vam cuag xub ntab, nyob nroo ntws cuag xub mus, sawv daws txoj sia nyob ntev ntev ib yam nkaus tus niam dej hiav txwv na. Ua ntej no yog kuv yuav los hais ib zaj lus paj huam hu peb plig tas tso es tom qab ntawd no ces nej mam pom npawg Tooj os. Yog li kuv hu peb plig yom, tab sis mas kuv tsis hu li uas kuv yuav hu tiag tiag, kuv hu li hais lus paj huam xwb na. Nej zam txim pub thiab. Ua hnub no ces nws tsuas zoo hnub, hmo no ces nws tsuas zoo hmo. Kuv yuav los thov hu nej plig, thov nej tig thiab cuab pob ntseg, cov poob dej thiab cov poob tsheb, poob qab zeb thiab poob qab cas, los yuav tsa kom tig sawv los muaj qaib to thiab muaj qe nqees, kom sawv tsees rov los tsev os. Txawm rov laus rau 70 xyoo, ua nkag ntoo nyob tsis muaj zog, dawm tawv ntog es poob plig lawm los, kuv hu txog kom cia li sawv, txhob mus lawm kab liag kab no. Yuav hu txog cov me nyuam yaus thiab cov laus, cov hluas cov hlob es thiab cov mob nrog rau cov nkeeg, kom sawv tsees nrog lub xyoo tshiab es txhob tu siab mus txhob tu sau. Cov nkauj nraug los kuv nqees hu, cov ntsuj plhu los nrog ntsuj dua, cov Hmoob ntsuab los kom sawv tsees es cov Hmoob lees los kom sawv hlo. Txawm tias yog dev npua ho tom los hu kom txhia leej txhia tus sawv los mus nyias vaj nyias leeg, peb txhiab xyoo kom tsis muaj mob, los mus nyob kom tsis muaj nkeeg. Cov laus neeg plaub hau dawb paug es kom hauv caug siab dua pob ntseg, kaus hlev le kom luaj hniav txaug, cov hluas nraug kom hlub hluas nkauj, cov poj nraug los kom hlub yawg ntsuag, tej me nyuam los kom hlob zoo, nrog lub xyoo tshiab no mus lauj. los tau qaib tau qe, kom cov ntses ho hlub cov ruam es vim Yaj Kuam Pov Lis Nkauj Rau. Tawm tub qaug pem tom nraj hab, ua rau tshav tuaj ces tshav kub los nag ntuj deb npua ho tshom, los hu kom yog hnov lawm ces sawv los ntes qaib mus tua nom es yuav mus com niam pog txiv yawg zaum ib pawg rau pem hauv plas, yuav hu tas tus hlob tus yau, hu txog rau txhua lub teb chaws es kom sawv daws cia li sawv tsees, sawv tsees rov hlo los tsev. Sawv los yog yawg los ces ho cev tes los mus com pog, kom los nrog tub nrog kiv es txiv los ces txiv ho com niam nyob ib tiam mus tas ib sim, txhua txhia yim kom tawv qaib zoo, nplaim nkhaus nkoo taub hau dawb paug, txawm tus raug plig mus thawm thiab xyoo 2000 kom txhob mus nrog tej mab nplog ua ke lawm. Yuav los tau qaum qaib qaum qe, qhov rooj ces qhib qas lug tos, cia li los muaj nqaij muaj nog, yuav los nyob hauv nyuj niag, noj tas ces tag kis kaj ntug, nej yuav mus pov pob nram tiaj es hais kwv txhiaj los mas Hmoob. Hu lawm ces cia li sawv tsees rov hlo los tsev. Hu lawm ces cia li sawv tsees rov hlo los tsev. Los tsev, kuv tsoom niam txiv laj mej pej xeem, tsoom kwv tsoom tij tsoom nom tsoom tswv txhua leej txhua tus cov me tub me nyuam tib si, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj, leej twg tsis tau hu plig los txhob tu siab, npawg Tooj twb tuaj hu plig lawm. Nej cov plig txawm poob rau qab zeb qab ca lawm los yeej los tsev tas, ntsuj duab ntsuj plig los puab duab puab cev, los tau txaj tau chaw tau niam tau txiv tau tub tau kiv tas lawm. Es sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo nrog rau lub xyoo tshiab no mus na. Ua tsaug ntau rau kuv cov nkauj cov muam cov niam cov txiv uas nej sawv daws tau pab dej siab rau kuv thiab na yom. Ua tsaug ntau ntau rau nej os. Thov foom koob hmoov zoo zoo rau nej kom nej txhua leej txhua tus ua lub neej noj qab nyob zoo sib sib hlub na mog. Ua tsaug ntau ntau tus txiv ntxawm, koj twb laus laus lawm koj txawm los pab nyiaj rau kuv thiab, thov kom koj rov qab hluas hluas txhob muaj mob txhob muaj ntxhoo na. Zoo siab ntau. Txuas ntxiv qhov no tod tsis pub nkim lub sij hawm no yom, vim rau qhov hais tias lub sij hawm los kuj raws lub sij hawm xwb. Kuv yuav ua npawg Tooj rau nej saib na yom. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau na. Tsis pub nkim lub sij hawm. Yog hais tias nej leej twg ho nyiam npawg Tooj thiab xav muab ib tais mov los yog hais tias ib hwj dej los ib qho dej siab ib lub paj los rau npawg Tooj los kuj nqa los tau thiab na yom. Es ua nej sawv daws tsaug ntau ntau na. Ces txuas ntxiv no peb saib npawg Tooj na yom. Tsam ib ntsis nej tsis nco qab pom nej tsis zoo os. Tam tseeb lawm, tau na, tam es nej yuav tseeb tas npaum no. Qw saib no nrad sab. Hnub no mas zoo siab tshaj plaws, npawg Tooj tau tuaj pom nej lawm tiag tiag li. Tsaug ntau na, tsaug ntau, pom leej hlob dhau tus yau li os lawm, tsaug ntau na. Thov kom nej txhua leej txhua tus sib sib hlub es niam hlub txiv, txiv los hlub niam thiab na. Ua tsaug ntau ntau na, tsaug ntau. Nej ib txhia paub npawg Tooj lawm, tab ib txhia tsis tau paub npawg Tooj thiab. Ces npawg Tooj yuav hais ib zaj qhia npe rau nej na. Ua tsaug ntau ntau koj na. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau thiab na. Tsaug ntau. Ces kuv qhia kuv lub npe rau nej zoo zoo yom. Ua tsaug ntau na. Cov paub npawg Tooj los kuj paub, cov tsis tau paub thiab no yom. Nej mloog na. Kuv lub npe hu ua npawg Tooj, nyob hauv tshooj movie Nuj Nplhaib uas nej saib pom thawj thawj daig, tus kawb tsaig zoo nraug txob tsawv, yeej zoo txawv tsis thooj li nej. Tus phab ej uas kawb thawj tsaig, hais lus nplaig mas tawm lub npliv, yog nej txhua leej Npaj taw yeej tsis yog dog dig, koj ncaws nrog yij thov nej txhob thuam, kuv tsis cuam thov nej txhob ntxub, vim thaum wb ntuj tsim teb raug, tus zoo nraug yog kuv txiv hnav, tus siab dav los yog kuv txiv neeb, tus siab dawb ho yog nej lawm, twg xav tawm los nrog kuv tham, kuv yeej kam ok txhua nrho, vim kuv no tsis ua siab dub, yog hom hlub tab sis tsis nco, leej twg ho txaus siab tuav tes los ok thaij duab kuj tau. Ho hais rau cov nyuam ab naib, nej tuaj saib nej puas nyiam kuv, nej tuaj saib nej puas nyiam kuv? Yog nyiam kuv no thov npaj tes. Yog nyiam kuv no qw ntov ntov. Yog li thov txhob maj dim zis, ib me ntsis peb ua dab tsi, nej thiaj li pom tseeb neeg mog. Ho hais txog cov pog yawg laus, ib yam nkaus cov nyuam yaus thiab, thaum zoo siab mas kom luag nrov tshaj, tab ceev faj tsam kaus hniav hle, yuav tsum thau hnab yas los ntim, luag hais fim hniav thiaj tsis poob. Ho hais thoob rau cov hluas nkauj, nej tuaj xauj los txhob txaj muag, ho ib nyuag los peb tuav tes, hais ok peb tau sib pom, mas xav kom peb sib raug zoo, tsa ntiv xoo pub npawg Tooj thiab, thiaj zoo siab ua dhia paj paws, kom sawv daws lom zem xauv npo, kom hnub no txhob txawj tsaws ntuj, thov ib tug cov hluas nkauj Hmoob tawm los hoob thees rau peb mloog, kom poj ntxoog thiab cov niag om miv khiav lawm tiv txhob los ntawm no. Nej cov ko taw muaj tus heev, tawm los seev hais lus paj huam, cov me nyuam ab naib ntawm nej, leej twg ej ua tau kawb tsawg, muab ib daim movie rau kiag, yog ib pliag lawm ces tsis pub, npawg Tooj siab dub tab sis tsis phem, nej cem cem los thov nej nco, tias hnub no npawg Tooj tuaj txog, yeej tsis yog dag nej lawm tiag, yeej tsis yog dag nej lawm tiag. Thov npawg Tooj hlo. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau tus me nyuam tais, ua tsaug ntau na. Tais, neb twb los laus, neb haj tseem pab tau me me tej siab, npawg Tooj thiaj thov kom neb txhob muaj mob txhob muaj nkeeg na. Ua tsaug ntau txiv ntawm, koj tseem tau tej siab kuv thiaj thov kom koj nyob los laus 120 xyoo los tseem nyob kom txog 200 xyoo thiab os. Thiab kom hluas hluas zoo nraug txawj hluas nkauj nyiam thiab no yog. Ua tsaug na, ua tsaug ntau thiab, ua tsaug ntau thiab me kwv, ua tsaug ntau thiab na. Muaj ob lub neeb rau npawg Tooj tiag yom. Tus me muam pas tas mas txaij xav kawg, muaj ob lub neeb lawm yom. Ua tsaug ntau na. Yog lawv ob lub neeb no mas yog ob lub loj kawg. Ua tsaug ntau na. Nej tsis kam nyiam kuv, peb cov txiv neej rov qab sib nyiam lawm nej. Kuv yog npawg Tooj tseeb ob lub neeb ua ib lub kuv tus na. Nyob zoo na yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws yog hnub no peb kuj tau ntsib uas peb tus phaj ej npawg Tooj thiab, tab sis hnub no hais tias caw rau ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws coob coob no ces tuaj saib na yog npawg Tooj tuaj deb deb tuaj ces kuv yuav npawg Tooj ua ib teg ua ke tus me nyuam Hmoob Nyab Laj. Zoo siab yom, zoo siab uas hnub no npawg Tooj kuj tuaj ces tsis muaj dab tsi thiab tab sis hais ib lub suab kwv txhiaj rau npawg Tooj na yom. Ua li cas, ua li cas. Txiv neej Hais no es nim no tas peb tus me pham es tej nrov deeg lug. Peb nug kwv txhiaj lawm. Hais daws es rau sab ntuj puag saum xyoo no, hais ntawd txom hmoov zoo tiag es peb tus me pham es npawg Tooj tuaj. Hais txog li ntua rau peb zoo na yom. Vim rau qhov tias lub sij hawm tsis txaus no ces hais tsawg tsawg xwb, dab kwv Tshiab tsis xaus ces npawg Tooj mam li xaus na yom. Zoo siab tshaj plaws ne, ua tsaug ntau tus kwv niam tsev los hais ib zaj kwv Tshiab. Zoo siab ntau. Tus kwv ntawd los hais ib zaj kwv Tshiab zoo tshaj rau kuv na. Nej cov muam cov ntxhais leej twg xav hais los hais thiab rau kuv thiab os. Puas muaj lub sij hawm yog tias ib pliag muaj sij hawm no ces kuv rov qab los hais, kuv mam li hais ib zaj kwv Tshiab nej mloog thiab. Ces tam sim no ces ib pliag no kuv mam rov qab los dua, nej txhob khiav de, txhob tsaug zog de. Thov nej qw ib siab nrov rau npawg Tooj Sob. Ua tsaug ntau na. Es ib pliag no kuv mam rov qab los ntsib nej dua na. Ua tsaug rau nej. Kuv nqa ob lub noob los coj mus ntsuab rau kuv ob lub noob ntag. Ua tsaug ntau na. Ua tsaug ntau, ntau na. Mam sib ntsib dua ib pliag nyob twj ywm na. Zoo siab yog yav thaum ntej peb pom npawg Tooj hauv TV xwb, peb pom npawg Tooj loov ntawm Nuj Nplhaib mas ib txhia quaj, ib txhia zoo siab, ib txhia luag. Tab sis hnub no peb pom npawg Tooj tiag tiag ntawm peb lub qhov muag lawm. Thov nej cuam ib tug ees tuaj kuv nrog npawg Tooj ua phooj ywg zoo os, nws nyob puag tim Thaib teb os. Zoo siab os. Thaum nej pom mas npawg Nuj Nplhaib mus caum tsov mas npawg Tooj ua a a a no mas twb pob tha luam ntog noj qhov nyuj noj qhov nyuj na. Tsov caum yawg mas yawg dhia ntov dhia ntov os, hoob av ntsho los ua ntawm ub, peb niam luag luag yawg os. Hnub no peb pom kiag yawg ntawm peb lub qhov muag ob lub av lawm. Npawg Tooj noj qhov nyuj mas qab zib kawg, nej txhob mus noj. Zoo siab kawg os, nej puas zoo siab os, hnub no pom npawg Tooj. Zoo siab ntau. Peb tuaj ntawm no peb xav pom npawg Tooj phab ej tus uas nto koob nto npe, peb pom hauv TV. Hnub no peb pom kiag ntawm peb lub qhov muag lawm, yog tiag tiag lawm. Kuv mam li mus hauv mas peb mam thaij duab tab ntws tab ntws tab ntws tab ntws. Ib ob peb. Peb txaav ne, peb nyob txaav hab peb coj lug no ces peb tsis muaj sij hawm ces peb nyob ntev ntev, peb nyob kiag nyob kiag peb rov qab, peb nyob ntev ntev no ces nws yog ib qho tsis zoo no na.